Orutindo oru nirushangwa omuri Mushasha Ward omu tauni kanso ya Rwoho omuri Ruhama East, Ntungamo District. Gavumenti otuyambe! Abatuura nibagira ngu kwiha Rucweka emyaka eshatu ehingwire, eby'entambura bikababeera amaino ga ruguru. Twahika aha kufa hoona abaana bahura basitama omuka ahabw'okubuga amaizi hoona shi itwe tukome nkahi? Amaizi gandema kwambuka kandi obwo mpa ebyokurya ebyangye byona niyo nyine emisiri niyo nyine entookye abaana mbwenu hatiiya eriizooba bo baasiiba kwe gye. Kwambuka enkaito nziihamu, empare nziihamu, nyambuka njwaire busha abaana nibandeeba nibasheka. Reeba nibyo ebi, nikwo tutwire. Orutindo oru nirunywanisa ebyaro nka Nyabugando, Kitojo, Igongo, Mushunga, Mushasha, Kyabwato, Rwengwe, Kakindo, Nyamiko, Kyanga hamwe na Kihorobo. Aha mpaha hamazire abantu aha abaana baitu bahwereire aha mpaha twasiga abaana bashatu bakufa bagwa omu maizi omu. Abaana bahwereiremu n'aba beene tata bafiire abantu boona niyo bakukiraho ngu niinye nkiihamu nambwa omu maizi gavumenti etatuyamba na semerambwa yoona neija omu maizi abaana bafiire. Bwo abakazi abaine enda eby'okuzaarira omu marwariro bakabirugaho ahabw'okubura oburabo. Nanyowe nyenkaatire namara kwetuuramu mbwenu twaba nitushaba gavumenti hoona amazima tetuteeraho oburyo abu twine omu gavumenti ahaiguru hoona bo tibatuyamba amazima. Mazire obwire ninteera omuranga ahabw'amaizi aga ndikushaba ngu abantu bagatukorere, gavumenti egutukorere amaizi aga ahabw'okuba hafeereireho abantu bashatu, owaakana akagwamu, amaizi aga mpaha twagamwihamu yaakira. Tuhikiriire omuhwezi wa mukuru wa disiturikiti ya Ntungamo, Asuman Kigondo, naagira ngu nka disiturikiti bari omu kukora embariirira kandi yaaragaanisa okugaaniiraho n'abeebembezi b'ekyanga eki aha nshonga egi okureeba oku orutindo oru rwakorwa. N'orutaraka ninfa n'omuntu ari oru oranshaba akaruuru ngu ninza kuteera akaruuru ka busha no way! Gashakwa Jonan Tusingwire.